Anathème. Si nous vivions au siècle où les dieux éphémères se couchaient pour mourir avec le monde ancien, et, de l'homme et du ciel détachant le lien, rentraient dans l'ombre auguste où résident les mers. Les regrets, les désirs, comme un vent furieux, ne courberaient encore que les âmes communes. Il serait beau d'être homme en de telles fortunes, et d'offrir le combat au sort injurieux. Mais nos jours valent-ils le déclin du vieux monde? Le temps, nazaréen, a tenu ton défi, et pour user un dieu 2000 ans suffit, y a rien à palpiter dans sa cendre inféconde. Heureux les morts, l'écho lointain des cœurs sacrés flottait à l'horizon de l'antique sagesse. La suprême lueur des soleils de la Grèce luttait avec la nuit sur des fronts inspirés. Dans le pressentiment de forces inconnues, déjà plein de celui qui ne se montrait pas, au pôle, tu rencontrais, au chemin de Damas, l'éclair inespéré qui jaillissait des nues. Notre nuit est plus noire et le jour est plus loin, que de sanglots perdus sous le ciel solitaire, que de flots d'un sang pur sont versés sur la terre et fument ignorés d'un éternel témoin. Comme l'Essénien, au bout de son supplice, désespéré d'être homme et doutant d'être un dieu, las d'attendre l'archange et les langues de feu, les peuples flagellés ont tari leur calice. Ce n'est pas que le fer et la torche à la main, le gipide ou le han les foule et les dévore, qu'un empire agonise et qu'on entende encore les chevaux d'Alaric hennir dans leurs romans. Non, le poids est plus lourd qui les courbe et les lie, et, corrodant leur cœur d'avarice enflammée, l'idole au ventre d'or, le Moloch affamé, s'assied, la pourpre au dos, sur la terre avilie. Un air impur étreint le globe dépouillé, des bois qui l'abritaient de leur manteau sublime. Les monts sous des pieds vils ont abaissé leurs cimes, le sein mystérieux de la mer est souillé. Les ennuis énervés, spectres mélancoliques, planent d'un vol pesant sur un monde aux abois, et voici qu'on entend gémir comme autrefois l'ecclésiaste assis sous les cèdres bibliques. Plus de transport sans frein vers un ciel inconnu, plus de regrets sacrés, plus d'immortelle envie. Hélas, des coupes d'or où nous buvions la vie, nos lèvres ni nos cœurs n'auront rien retenu. Ô mortelle langueur, ô jeunesse en ruine, vous ne contenez plus que cendre et vanité. L'amour est mort avec la volupté. Nous avons renié la passion divine. Pour quel Dieu désormais brûler l'orge et le sel? Sur quel autel détruit verser les vins mystiques? Pour qui faire chanter les lyres prophétiques et battre un même cœur dans l'homme universel? Quel fleuve lavera nos souillures stériles? Quel soleil, échauffant le monde déjà vieux, fera mûrir encore les labeurs glorieux qui rayonnaient aux mains des nations viriles? Ô liberté, justice, ô passions du beau, dites-nous que votre heure est au bout de l'épreuve, et que l'amant divin promis à l'âme veuve, après 3 jours aussi sortira du tombeau. Éveillez, secouez vos forces enchaînées, faites courir la sève en nos sillons taris, faites étinceler, sous les myrtes fleuries, un glaive inattendu, comme au Panathénée. Sinon, terre épuisée, où ne germe plus rien, qui puisse alimenter l'espérance infinie, meurs, ne prolonge pas ta muette agonie, rentre pour y dormir au flot diluvien. Et toi, qui gis encore sur le fumier des âges, homme, héritier de l'homme et de ses maux accrus, avec ton globe d'or et tes dieux disparus, vole
Poussièreville, au gré des vents sauvages.